Teteli arong pu. Dak Tanteli Pi pu arong. Ilitum dak Langpher a constituency, MAC constituency along. Ilitum dak APHLC atum mass joining program dolo. Kadokave don 27 BJP atum saise dak nang join dunlo pini. Lapen aning arong pikpaklo, rong asar atum anta do, alanglitum ta nang join dunlo. Lapen non ke alanglitum kadokave ta pulo, jok aphan ta pherere. Kaphere nangji ke aron aphansi phere chot nangji pusi alanglitum anta pulo. Lapen nelitum dak pini athek ateng pen, discipline athek ateng pen kapedoji nelitum bor-ilo, meeting an pederveret, derveret titi ahut pen lasi discipline ateng pen kedoji kabor-i pensi pini ke the-angdang pensi nelitum meeting pejut theklo. Lapen ke re-election doji pu alam lake ahok lo. High Court along case dobomlo. Atumi dik he si neli ako sohi chipi tikang lang. Non bang 26 a CEM, EM atum aphan, MAC atum aphan hangpo, alanglitum anta court along arjap nangpo. Alanglitum methang le arjapje seta, advocate alanglitum paparjap toi nangpo. Lapen ke, laso aphi chiklo ejon lone, chiklo ejon ni lone, aphi ke ako hearing dothupo, hearing batai ko-an lone ke doji neli pu thekthe. Seta abinong ke hearing batai hini bak anta chokji, seta hala opposite party atum kopo antong apor kehang hini atum pu thekthe. Seta labang ke a case abang ke jonghe seta order ke dopo, order dolo pulo tangte lake constitution abirudhe ke Justice, Chief Justice atum ta ningje un-e latum ke. Anke constitution along Article 243M along ketok do, lapen Assam Panchayati Raj Act 1994, Section 1, Clause 2 along do. La panchayat aron pen ke election chot kali, jat akam ta Sixth Schedule area arlo ke panchayat pen ke nangklem un-e pu ketok do. La apotsi lake election aphrang kedotang, chuhet kedotang lake aron re pen kedo a election cheplangdetpo, lapen re-election, ako election dothu ai phakpo. Latum ke ahok alam lo. Lapen ke la-anchot ta kalilang. La non Zilla Parishad kebi varet panchayat aron pen, lata aron re pensi kebilo apot, lata kapiphri-etji aphan ilitum Sixth Schedule ateng pen paragraph 3, E, G, F pen keklemji aphansi la Sixth Schedule aron ateng pen chesik nangpo kadokave ta. Lahelo pini alam.